canolfan ofod yr Yrru, lle sydd wedi derbyn dros 800,000 i adeiladu lle arbennig ar gyfer profi rocedi ar gyfer y gofod. Mae disgwyl iddo agor ym mis Ebrill, ac i ddarganfod mwy cafodd disgyblion Ysgol Ardydoedd Hydref ac Ysgol y Moelwyn ym Mlaenau Ffestiniog gwahoddiad i ymweld â'r ganolfan. Da ni wedi dysgu sut bod gofod yn gweithio ac sut mae sêr yn just planedau gwahanol yn y gofodau gwahanol rownd y ddaear ac fwy. Mae'n hwyl ac eitha complicated. Mae'n eitha diddorol ydy. Y nod oedd creu cenhedlaeth newydd o wyddonwyr a gweithwyr ym maes y gofod. Dwi'n ei licio gwaith yn fama, achos dwi wedi dysgu loads mwy heddiw ac, mae wedi danos iddo fi bod dwi actually yn hoffi bethau fel yma lot fwy na be o'n i'n meddwl. Fysa fi'n licio neu engineerio, bildio rocedi a stwff, cos dwi'n gwybod beth sy'n fyny a dwi'n rili eisiau weld beth sy'n yna. Felly pwy a oer, mae'n bosib bydd y ganolfan hon yn helpu i greu gwyddonwyr gofod y dyfodol.